Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian di dalam kitab Fathul Qarib, yang mana minggu lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan hukum ahkam yang bersangkut paut dengan zihar, ya. Dan zihar ini dia adalah keadaan yang mana seseorang itu mengatakan kepada isterinya, punggungmu seperti punggung ini ibuku. Maka ini adalah daripada adat jahiliyah seperti mana kita mengatakan. Maka dalam keadaan ini seperti ini, diwajibkan ke atasnya untuk membayar kafarah sebelum mendatangi isterinya. Ini kalau sekiranya dia tidak melakukan penceraian. Dan kita telah membicarakan berkenaan dengan kafarah, daripadanya adalah membebaskan hamba yang beriman kepada Allah SWT, dan hamba yang penuh sifat, yang mana tidak memberikan mudarat kepada pekerjaannya. Dan kalau sekiranya dia tidak mampu, baru dia kembali kepada puasa 2 bulan berturut-turut. Dan kalau dia tidak mampu, maka dia memberikan makanan kepada orang miskin. Jadi itulah berkenaan dengan hukum mahkam yang berkenaan dengan zihar. Hari ini insyaAllah kita akan membicarakan bab ini yang baru. Selepas ini zihar, penulis Al-Imam Ibn Qasim, beliau membicarakan tentang hukum mahkam yang bersangkut paut dengan li'an. Hukum mahkam yang bersangkut paut ini dengan li'an. Jadi insyaAllah kita akan kembali kepada kitab. Jadi kita lihat di sini, ini yang kita habis pada minggu yang lepas, ya. Jadi hari ini kita akan mula di sini. Penulis ini mengatakan faslun fi bayani ahkamil qadfi wal li'an. Jadi dia mengatakan ini adalah fasal yang menerangkan hukum ahkam yang bersangkut dengan qazaf dan li'an. Jadi kita ada dua perkataan di sini. Pertama sekali adalah qazaf. Dan qazaf dalam Islam ini maksudnya seseorang itu melontarkan kata-kata nisbah penzinaan kepada seorang wanita. Seperti dia mengatakan kepada seorang wanita, wahai, ataupun mengatakan wahai penzina. Seorang lelaki mengatakan dengan seorang wanita, wahai penzina, ataupun mengatakan engkau melakukan zina, engkau adalah seorang penzina. Maka ini adalah hukum ahkam yang bersangkut paut dengan qazaf. Dan sebenarnya bab ini qazaf ini dengan cara khususnya akan disebutkan dalam bab ini jinayat, ya. Cuma di sini penulis sebut qazaf sebab dia ada kait-mengait dengan li'an. Jadi apa yang akan dibahaskan dalam bab ini dia lebih kepada li'an. Tapi disebabkan dia ada kait-mengait dengan melontarkan kata-kata zina kepada seseorang wanita ataupun isteri, maka sebab itu dia menyebutkan perkataan qazaf di sini. Selepas itu kita ada li'an. Ini yang kita akan insyaAllah akan membicarakan. Semua yang kita akan membicarakan pada hari ini adalah perkara yang bersangkut paut dengan li'an. Maka dia mengatakan masdarun ma'khuzun minal la'an. Perkataan li'an ini dia asalnya daripada perkataan al-la'an. Yang dalam bahasa Arab ini maksudnya al-bu'an. Sesuatu yang jauh. Yang jauh. Bila kita mengatakan laknat dalam bahasa kita, maksudnya jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi perkataan laknat ini maksudnya adalah jauh daripada rahmat Allah. Jadi asal perkataan li'an daripada perkataan al-la'n, iaitu kalau dalam bahasa kita panggil laknat. Wa syar'an, dalam segi syarak, hukum syarak, ialah kalimatun makhsusatun ju'ilat hujjatan lil muttar ila qadfi man lattaqa firashahu wa alhaqal 'ara bihi. Ini adalah definisi bagi li'an. Kalau orang menanyakan kepada kita apakah yang dimaksudkan dengan li'an, maka dia adalah kalimatun makhsusah. Dia adalah beberapa kalimat yang dikhususkan bagi seseorang suami yang terpaksa menyebutkannya apabila dia mendapati ada lelaki lain yang telah melakukan penzinaan bersama isterinya. Dia telah mendapati lelaki lain
yang telah melakukan penzinaan bersama isterinya. Dan ini berlaku pada zaman Nabi SAW. Ada salah seorang sahabat, apabila dia kembali kepada rumahnya, dia mendapati ada seorang lelaki sedang melakukan zina dengan isterinya. Dan seperti mana kita tahu, berkenaan dengan hukum mahkam zina ini, kalau sekiranya seseorang itu menuduh orang lain melakukan zina, maka dia perlu mendatangkan 4 orang saksi. Dia perlu mendatangkan 4 orang saksi yang menyaksikan penzinaan itu, yang melihat alat kelamin dengan alat kelamin. Dan perkara ini tidak pernah berlaku dalam sejarah umat Islam, yang mana ada orang boleh mendatangkan seperti yang disifatkan. Maka lelaki ini datang kepada Nabi SAW dan ada kemusykilan yang dia mengatakan, bagaimana kalau sekiranya suami itu sendiri nampak dan dia tidak dapat 4 saksi, dia tidak mendapatkan 4 saksi, tetapi dia melihat ada orang yang melakukan penzinaan dengan isterinya, maka Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat ini di dalam Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat dalam Al-Quran, dan ayat ini ia dikenali sebagai ayat li'an. Jadi kalau kita lihat ini dalam Al-Quran pada surah An-Nur, pada ayat yang ke-6, yang mana Allah mengatakan, fa'udzubillahi minasyaitanir rajim, walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada illa anfusuhum. Mereka yang menuduh isteri-isteri mereka melakukan zina dan mereka tidak dapat mendatangkan saksi melainkan diri mereka. Ini maksudnya suami-suami yang melihat isteri yang melakukan zina. Fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatin billah. Maka tiap-tiap daripada mereka perlu mendatangkan sumpah 4 kali. Innahu laminas sadiqin wal khamisatu an la'natullahi alaihi in kana minal kadhibin wa yadra'u anha al'adzaba an tashhada 4 syahadatin billah innahu laminal kadhibin wal khamisatu anna ghadaballahi 'alaiha in kana minas sadiqin. Jadi suami yang melakukan 5 kali sumpahan, wanita isteri juga melakukan 5 kali sumpahan, maka suami mengatakan isteri telah melakukan penzinaan. Dengan kali yang kelima, suami mengatakan, laknat Allah ke atasku kalau sekiranya aku di antara orang yang mendustai. Begitu juga dengan isteri-isteri juga melakukan 5 kali sumpahan. Jadi ini adalah sedikit lebih kurang berkenaan dengan apa yang dimaksudkan dengan li'an. Maka kembali kepada kisah tadi, Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat ini. Maka Nabi SAW memerintahkan Nabi SAW memerintahkan sahabat tadi untuk bersumpah. Jadi ini adalah apa yang dimaksudkan dengan li'an. Jadi dia adalah beberapa kalimat yang disebutkan oleh orang yang menuduh isterinya melakukan penzinaan. Sekarang kita pergi ke yang seterusnya. Maka beliau mengatakan, wa idza rama ay qadhafa rajulu zawjatahu bizina. Jadi ini adalah keadaannya apabila seorang lelaki menuduh isterinya melakukan penzinaan, fa alaihi haddul qadhfi. Maka dia kena hukuman qadhaf. Kalau sekiranya dia tidak melakukan li'an misalnya. Asal hukum begitu. Dalam Islam, kalau kita menuduh seorang lelaki menuduh sama ada isterinya ataupun wanita lain dengan mengatakan kau telah melakukan zina, engkau adalah penzina, wahai penzina, maka diwajibkan ke atasnya dikenakan hukum qadhaf. Jadi hukum qadhaf ini adalah hukum menuduhkan orang lain melakukan zina, dan hukumannya adalah penulis mengatakan wasayati annahu samanuna jaldah. Yani hukum qadhaf ini dia adalah 80 sebatan. Dan penulis mengatakan sayati sebab kita ada bab khusus bagi qadhaf. Ini dalam bab nikah hanya disebutkan li'an sebab dia ada sangkut paut dengan perkahwinan. Nanti bila kita masuk bab jinayat, ada bab yang khusus berkenaan dengan qadhaf dan syarat-syaratnya bagi menjalankan hukuman qadhaf. Jadi hukumannya adalah 80 kali sebatan. Yang maksudnya kalau seorang lelaki menuduh wanita melakukan zina dan dia tidak mendatangkan saksi, maka dia wajib disebat. Berapa kali disebat? 80 kali. Illa an yuqima rajulul qadhiful bayyinata bizinal maqdhufa. Melainkan kalau dia mendatangkan bayyinah, yakni bukti bahawasanya wanita tersebut melakukan penzinaan dan dia nak kena mendatangkan 4 saksi kalau sekiranya bukan isterinya.
dia nak mendatangkan yakni 4 saksi. Yakni yang bersaksi bahawasanya wanita itu melakukan penzinaan. Ataupun yula'ina zaujatahul maqdhufah. Kalau sekiranya yang dituduh melakukan zina itu adalah isterinya, maka dia bersumpah yakni dengan sumpahan li'an. Dia bersumpah yakni dengan sumpahan yakni li'an. Jadi kalau sekiranya dia tidak mendatangkan saksi dan dia tidak mahu melakukan li'an, maka diwajibkan ke atasnya dikenakan ini hukuman qadhaf. Tapi kalau sekiranya dia nak menyelamatkan dirinya daripada hukuman qadhaf, maka dia melakukan sumpahan li'an. Jadi penulis mengatakan wa fi ba'dhin nusakh, ini dalam manuskrip ini yang lain, aw yalta'inu, yakni dia melakukan li'an. Ini adalah perbezaan dalam segi lafaz. Bi amril hakimi. Jadi kes ini yakni dibawa kepada mahkamah, maka hakim ini memerintahkannya yakni untuk mula melakukan sumpahan ini tersebut. Au man fi hukmihi kal muhakkam, ataupun ini orang yakni yang dilantik ini sebagai hakim. Fa yaqulu 'inda al-hakim. Jadi orang ini yang menuduh isterinya sekarang yakni melakukan zina. Seorang suami menuduh yakni isterinya melakukan zina, tetapi dia tidak ada saksi. Maka hakim akan perintahkan kepadanya untuk melakukan sumpahan li'an. Jadi dia mengatakan fa yaqulu 'indal hakimi fil jami'i 'alal minbari fi jama'atin minan nas. Ini biasa dilakukan pada zaman dahulu. Apa mereka akan buat adalah lelaki ini akan naik atas mimbar di dalam masjid. Cuba kita bayangkan ya, menunjukkan tak boleh sebarang-sebarang ini melakukan tuduhan ini seperti ini. Inilah tuduhan ini yang berat. Dan biasanya kalau orang dia walaupun ini dia mahu menipu, kalau sekiranya dia tahu keadaan ini seperti ini, yang dia meletakkan dirinya ini di dalam ini masyarakat yang orang ini mendengar yang dia sedang ini menuduh isterinya melakukan zina, ini bukan ini perkara yang mudah yang ini dilakukan walaupun kalau sekiranya orang itu ini mahu ini mendustakan. Jadi kalau sekiranya dia benar-benar nak menyelamatkan dirinya dan dia takut ini kalau sekiranya anak yang hasil daripada zina itu dinisbahkan kepadanya sebab dia mengetahui isterinya sedang ini melakukan zina, maka dia naik ini ke atas mimbar fi jama'atin minan nas aqalluhum arba'ah, dan yang paling minimum ada 4 orang, yakni supaya mereka menyaksikan ini apa yang disumpah ini oleh beliau. Asyhadu billahi innani laminas sadiqin. Ini yang dikatakan ini oleh orang yang menuduh ini isterinya melakukan zina. Ini adalah lafaznya. Jadi dia wajib menggunakan perkataan ini, Asyhadu billah, aku bersaksi dengan nama Allah Subhanahu wa taala, innani laminas sadiqin, sesungguhnya aku di antara orang yang berkata benar, fima ramaitu bihi zaujati, atas apa yang aku telah menuduh yakni isteriku fulanah, ini namanya minaz zina, yakni aku telah menuduhnya fulanah yang telah melakukan zina. Dan wa in kanat hadiratan, kalau isterinya hadir, asyara ilaiha biqaulihi zaujati hadhihi, yakni kalau dalam bahasa kita panggil aku bersaksi dengan nama Allah Subhanahu wa taala bahwasanya aku di antara orang yang berkata benar atas apa yang aku telah menuduh isteri aku yang ini. Yakni kalau isterinya hadir ini di dalam majlis sumpahan itu. Yakni kalau zaman sekarang yakni kesemuanya dilakukan di mana? Di mahkamah. Yakni kita sudah tidak ada lagi ini kes dilakukan ini di masjid-masjid. Zaman dahulu ini ia berlaku ini di masjid. Dan zaman dahulu yang ini mahkamah juga ini dekat kepada masjid. Jadi kadang-kala yang ini kes-kes yang ini dilaksanakan di dalam yang ini masjid. Maka beliau mengatakan wa in kanat hadiratan asyara laha biqaulihi zaujati hadhihi. Wa in kana hunaka waladun yanfihi dzakarahu fil kalimat. Kalau sekiranya anak tersebut sudah dilahirkan, misalnya dia sekarang menuduh isterinya melakukan zina, dan dia mengatakan anak yang dilahirkan itu adalah daripada zina. Jadi dia menambah dengan mengatakan wa anna hadzal walada minaz zina wa laysa minni, dan bahwasanya anak ini adalah daripada zina dan bukan anak aku. Jadi sekarang ini dia menafikan bahwasanya anak itu ini bukan anak ni. Jadi dia menuduh isterinya melakukan zina dan dia menafikan anak itu.
bukan daripada anaknya. Wa yaqulul mula'inu hadhil kalimat 4 marrat. Jadi orang yang melakukan sumpahan ini melafazkan 4 kali. Asyhadu billahi fima ramaitu bihi zaujati fulanatan minaz zina wa anna hadzal walada minaz zina wa laysa minni. Maka dia mengulangi ini selama 4 kali. Asyhadu billahi innani laminas sadiqin fima ramaitu bihi zaujatil fima ramaitu bihi zaujati fulanatan minaz zina wa anna hadzal walada minaz zina wa laysa minni. Jadi dia ulang ini berapa kali? Dia ulang 5 kali. Wa yaqulu fi marratil khamisa ba'da an ya'idahu al-hakimu. Maka apabila dia sampai kepada kali yang kelima, maka hakim yang ini akan memberikan nasihat yang ini kepadanya. Apakah yang ini nasihat yang diberikan oleh hakim yang ini kepadanya? Hakim akan mengingatkan kepadanya, yang ini sumpahan yang ini yang kelima ini, kalau sekiranya dia berdusta, maka laknat Allah Subhanahu Wa Taala dan azabnya akan dikenakan kepadanya. Ini seperti mana yang dalam Al-Quranul Karim, apabila Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan wal khamisata an la'natullahi alaihi in kana minal kadhibin. Yani sumpahan ini yang kelima ini, dia bersumpah yang ni laknat Allah ini ke atasnya kalau sekiranya dia daripada orang yang mendustai sumpahannya. Jadi hakim akan mengingatkan kepadanya akan azab Allah Subhanahu Wa Taala kalau sekiranya dia berdusta. Jadi dia melakukan ini yang kelima. Jadi mengatakan ba'da an ya'idahul hakimu awil muhakkamu bitakhwifihi lahu min azabillahi ta'ala fil akhirati wa innahu ashaddu min azabid dunya. Jadi bagi hakim mengingatkan kepada orang ini, sesungguhnya azab di akhirat itu lebih dahsyat daripada azab di dunia. Maka jangan kau mendustai dengan sumpahan dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini adalah perkara yang akan membawa laknat Allah. Maka hakim ini mengingatkan kepadanya. Maka selepas itu dia mengatakan wa alayya la'natullah. Yang kelima, setelah ini dia mengatakan perkara yang sama, dia menambahkan wa alayya la'natullahi in kuntu minal kadhibin. Jadi maksudnya laknat Allah ke atasku kalau sekiranya aku mendusta. Laknat Allah ini ke atasku kalau sekiranya ini aku yakni mendusta. Fima ramaitu bihi hadhihi minaz zina. Dan laknat Allah ke atasku atas apa yang aku telah menuduh isteriku daripada melakukan zina. Jadi ini adalah bahagian yang bagi suami untuk mengucapkannya kalau sekiranya dia menuduh isterinya melakukan zina. Jadi dia melakukan 5 kali sumpahan. Sumpahan yang pertama, yang kedua, yang ketiga, yang keempat. Maka dia adalah seperti mana yang kita mengatakan, yakni dia bersaksi dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala, innani laminas sadiqin fima ramaitu bihi zaujati fulanatan minaz zina wa anna hadzal walada minaz zina wa laysa minni. Selepas itu bila masuk kali kelima, wa alayya la'natullahi in kuntu minal kadhibin fima ramaitu bihi hadhihi minaz zina. Maka ini adalah daripada lafaz yang dilafazkan oleh suami. Selepas itu penulis ini mengatakan wa qaulul musannif 'alal minbar fi jama'atin laisa biwajibin fil li'an bal huwa sunnah. Yang ini berkenaan dengan adakah diwajibkan bagi suami untuk naik mimbar, dan adakah yang ini diwajibkan kita mengumpulkan ramai orang untuk menyaksikan. Maka ini tidak diwajibkan, dia adalah sesuatu yang disunatkan. Disunatkan. Wa yata'allaqu bi li'anihi ay az-zawj in lam tula'in az-zawjah. Dari sekarang apa jadi? Sekarang ini kita sudah melihat bagaimana suami melakukan sumpahan. Dari sekarang ini suami menuduh isteri melakukan penzinaan. Suami menuduh isteri melakukan penzinaan. Kalau sekiranya isteri tidak bersumpah, yakni sepatutnya kalau isteri nak selamatkan dirinya daripada dikenakan had zina, maka dia juga nak kena melakukan sumpahan yang 5 kali untuk mendustakan suaminya dengan mengatakan suaminya ini tidak betul atas apa yang dia telah menuduh. Maka dia akan menyelamatkan dirinya daripada dikenakan hukuman zina. Jadi kalau sekiranya isteri tidak melakukannya, di sini penulis mengatakan wa ta'allaqu bi li'anihi in lam tula'ini zaujah. Kalau sekiranya isteri tidak melakukan li'an, dia tidak melakukan sumpahan, maka ada 5 perkara dan hukum ahkam yang akan berlaku kalau sekiranya isteri tidak melakukannya.
Yang pertama dia mengatakan suqutul had ai haddil qazaf, yakni suami diselamatkan daripada hukuman qazaf. Yakni seperti mana kita mengatakan hukuman qazaf ini dia ada 80 kali ini 80 kali ini sebatan. Jadi dia mengatakan hukuman tersebut dijatuhkan sebab suami sudah melakukan sumpahan li'an, maka dia telah menyelamatkan dirinya daripada hukuman. Jadi dia mengatakan hadil qazfi lil mula'anati anhu in kanat muhsanatan wa suqutu ta'zir anhu in kanat ghaira muhsanah. Yani kalau sekiranya wanita itu atau isteri itu yang seorang yang muhsan, maka sama ada dia isteri itu muhsan, yang mana dia akan dikenakan 80 kali sebatan, dan kalau dia tidak muhsan dikenakan ta'zir, iaitu hukuman yang kurang daripada had. Kedua-duanya diselamatkan bagi suami, sebab ini dia telah melakukan sumpahan yang li'an, maka dia selamat sama ada isteri itu muhsan ataupun bukan muhsan. Sama juga wanita lain misalan wanita lain muhsan ataupun bukan muhsan. Nanti bila kita masuk bab qadhaf kita akan membicarakan tentang syarat bagi li'an. Salah satu daripada syaratnya adalah dia mesti afif. Kita membezakan wanita yang muhsan dengan wanita yang bukan muhsan. Yang kedua dia mengatakan wasani wujubul hadi 'alaiha. Ini kalau sekiranya isteri tidak melakukan sumpahan, diwajibkan had ke atasnya, ke atas isteri dengan had zina. Jadi penulis mengatakan ai haddi zinaha muslimatan kanat atau kafiratan illam tula'in. Sama ada dia adalah seorang muslim ataupun bukan muslim. Sama ada dia orang muslim ataupun bukan muslim. Kalau sekiranya dia tidak melakukan li'an. Kalau sekiranya seorang muslim yang berkahwin dengan ahlul kitab ini sebagai misal, maka kita mengatakan dikenakan ke atasnya had kalau sekiranya dia tidak melakukan sumpahan itu. Wasalis yang ketiga zawalul firash. Ini penting tentang masalah li'an. Mungkin ada orang yang menyangkakan misalan ini mungkin tak berlaku pada zaman kita. Bahkan ia berlaku. Beberapa tahun yang lalu kes li'an berlaku di Mesir. Walaupun mungkin kita jarang dengar, tapi ia tetap berlaku walaupun dalam zaman ini. Jadi dia mengatakan zawalul firash. Maksud daripada zawalul firash maksudnya mereka tidak boleh kembali menjadi suami isteri selama-lamanya. Ini kita mengatakan furqa mu'abbadah. Mereka dipisahkan, sudah tidak boleh rujuk kembali dan sudah tidak boleh menikahi sampai bila-bila. Itu sebab suami apabila nak melakukan ini dia nak fikir masak-masak, sebab dia boleh menyebabkan perpisahan selama-lamanya. Ini yang penulis mengatakan wa'abbara anhu ghairul musannifi bil furqatil mu'abbadah. Selain daripada penulis Abu Syuja', mereka menamakan ini furqa mu'abbadah daripada perkataan zawalul firash. Sebab penulis Abu Syuja' menggunakan istilah zawalul firash. Zawalul firash maksudnya perpisahan dengan isterinya, dan ini adalah perpisahan yang selama-lamanya. Wahya hasilatun zahiran wa batinan wa in kadzdzaba mula'inu nafsahu. Dan ini adalah kita mengatakan perpisahan yang berlaku zahir dan batin, walaupun orang yang melakukan li'an selepas itu dia mengatakan saya telah menipu. Walaupun selepas melakukan li'an dia mengatakan yang dulu dia li'an sebenarnya dia bedek saja. Isterinya tidak melakukan zina. Walaupun kita mengatakan perpisahannya sudah tidak boleh, pernikahannya sudah tidak boleh kembali, sudah tidak boleh kembali. Jadi secara zahir ataupun secara batin. Secara zahir ataupun secara batin. Maksudnya secara zahir sama ada dia menzahirkan dengan sumpahan, akan tetapi dia mendustainya, yang mana pada hakikatnya isterinya tidak melakukan penzinaan, maka dia tidak kira. Seperti mana kita mengatakan apabila berlaku li'an, maka berlaku perpisahan di antara suami dengan isteri. Dan dia berbeza hatta dengan talak tiga. Talak tiga kita mengatakan kalau berlaku talak tiga, suami boleh kembali kepada isteri tapi dengan beberapa syarat kan.
yakni isteri apabila berkahwin dengan orang lain dan diceraikan selepas iddah, dia boleh kembali kepada suaminya ini yang pertama. Tetapi li'an tidak dibolehkan. Li'an tidak dibolehkan. Ini yang dimaksudkan dengan zawalul firash, walaupun suami mendusta, seperti mana kita mengatakan. Dan yang keempat, warabi'u nafyul waladi anil mula'in, yakni dia menafikan anak. Anak itu tidak dibinkan kepadanya. Kalau sekiranya dia mengatakan misalan isterinya ini sedang mengandung ini, misalan dia melakukan li'an, maka anak itu tidak dinisbahkan ini kepadanya. Amal mula'inatu fala yantafi anha nasabul walad. Tetapi anak itu akan dinisbahkan kepada wanita, walaupun dia tidak nisbahkan kepada suaminya. Disebabkan suaminya melakukan li'an, maka bayi ini tersebut tetap ini dinisbahkan ini kepada ibunya. Yang kelima, wal khamisu at-tahrimu lizaujatil mula'inati 'alal abad. Jadi ini adalah perkara yang diharamkan atas ini isteri selama-lamanya. Fala yahillu lil mula'ini nikahuha. Ini seperti mana saya mengatakan tadi, tidak sah yakni pernikahan yang mereka pada masa yang akan datang. Wala wat'uha bimilkil yamin. Dan tidak dibolehkan baginya untuk melakukan persetubuhan kalau sekiranya pada masa yang akan datang isteri tersebut menjadi hamba perempuannya. Walau kanat amatan washtaraha. Yani kalau sekiranya dia menjadi amah, yakni seorang hamba perempuan, dan suami yang dulu yang melakukan li'an ini membelinya, maka tidak dibolehkan dia melakukan persetubuhan dengannya. Wafil mutawwalat, dan dalam kitab-kitab ini yang mutawwalat, ini kitab-kitab mutawwalat, ini maksudnya adalah kitab-kitab ini yang besar, kitab-kitab ini yang panjang lebar yang membahaskan ini masalah ini. Ada lagi beberapa syarat-syarat ini yang disebutkan, lebih daripada 5 syarat yang disebutkan ini oleh penulis. Daripadanya yang dia mengatakan, selain ini daripada 5 perkara tadi, dia mengatakan suqutu hasanatiha fi haqqi zawji in lam tula'in hatta law qadhafaha bizina ba'da dhalika la yuhad. Ini ada kesilapan sedikit dalam perkataannya, dia adalah hasanatiha, ya, bukan hadanatiha. Jadi maksudnya di sini adalah kalau sekiranya suami yang sama dia mengatakan pada masa yang akan datang, wahai penzina, kepada isterinya yang lama ini, yang dia melakukan li'an ke atasnya, dan isterinya tidak melakukan sumpahan ini li'an, ya, maka dia tidak akan dikenakan hukuman qazaf, sebab isterinya betul-betul melakukan zina. Kenapa kita mengatakan isterinya betul-betul melakukan zina? Sebab dia tidak melakukan sumpahan yang ini bagi li'an. Untuk selamatkan dirinya daripada dikenakan hukuman zina, maka dia perlu melakukan sumpahan li'an. Tetapi ini adalah syarat-syarat yang mana kita mengatakan kalau sekiranya isteri tersebut tidak melakukan sumpahan ini li'an, maka suami kalau walaupun pada masa yang akan datang mengatakan kepadanya wahai penzina, maka dia tidak dikenakan had qazaf, sebab wanita tersebut ataupun isterinya yang lama ini betul-betul yakni telah mengakui yang dia telah melakukan zina. Wa yasqutul haddu anha. Sekarang kita kembali yakni kepada isteri pula. Tadi kita mengatakan 5 syarat ini kalau sekiranya isteri tidak melakukan sumpahan. Ini apa maksud isteri tidak melakukan sumpahan? Misalan kedua-duanya di mahkamah, hakim suruh suami sumpah. Suami sumpah 5 kali, seperti mana kita mengatakan. Isteri tidak mau sumpah. Isteri takut ini, misalnya isteri melakukan zina tapi dia takut. Dia takut apa? Dia takut nanti dia kena laknat dari Allah Subhanahu Wa Taala kalau dia sumpah ini dengan sumpah dusta. Maka dia dikenakan ini hukuman ini zina, ataupun ini dia mengakui. Dia mengatakan ya betul, apa yang suami aku mengatakan itu adalah benar. Khalas. Dia akan dikenakan hukuman. Tapi kalau dia mengatakan misalnya suami aku mendusta, aku tidak melakukan zina, maka apa dia nak kena buat? Dia nak kena melakukan sumpahan yakni 5 kali. Ini yang penulis ini mengatakan wa yasqutul haddu anha bi antal ta'in. Jadi wanita itu melakukan sumpahan, ai tula'inu zauja ba'da tamami li'anihi. Setelah suami habis 5 kali sumpahan, isteri yakni melakukan 5 kali sumpahan. Fataqulu fi li'aniha in kana al-mula'inu hadiran. Maka cara isteri melakukan sumpahan seperti ini. Dan ini kalau sekiranya suaminya hadir dalam majlis. Jadi kita lihat ini lafaznya, ya. Jadi kalau kita lihat kitab yang saya letak di skrin ini, yang bold ini dia adalah Abu Syuja', ya. Dia adalah kitab Abu Syuja', yakni Fathul Qarib. Yang bukan bold itu adalah syarah yang ini bagi Ibn Qasim.
Jadi Al-Imam Ibn Qasim ini mensyarahkan kitab Abu Syuja'. Jadi lafaznya seperti mana disebutkan ini di sini. Ashhadu billah. Ini siapa yang mengatakan? Ini isteri ya. Ashhadu billahi inna fulanan. Aku bersumpah dengan nama Allah Subhanahu wa taala bahwasanya fulanan hadza, yakni suami aku yang namanya fulan bin fulan, la minal kadhibin. Dia adalah di kalangan orang yakni yang mendustai fima ramani bihi minaz zina. Atas apa yang dia telah menuduh aku melakukan zina. Maka dia mengulangi ini berapa kali? 4 kali. Asyhadu billahi inna fulanan hadza la minal kadhibin fima ramani bihi minaz zina. Asyhadu billahi inna fulanan hadza la minal kadhibin fima ramani bihi minaz zina. Dia ulang ini 4 kali. Wa tukarriru mula'inatu hadzal kalam arba maratin wa taqulu fil maratil khamisah ba'da an ya'idha al-hakim. Dan dia mengatakan ini pada kali yang 5, dan ini juga setelah hakim yang ini memberikan kepadanya mau'izah. Yani hakim yang ini menasihat ini kepadanya, wahai fulana, ketahuilah kalau sekiranya engkau mendustai, maka sumpahan ini yang kelima ini mendatangkan laknat Allah Subhanahu wa taala di dunia dan akhirat. Dan ketahuilah azab ini di akhirat itu lebih dahsyat daripada azab ini di dunia. Maka hakim ini mengingatkan yang ini kepadanya akan beratnya ini sumpah ini yang kelima. Apakah ini sumpah yang kelima? Dia mengatakan wa alayya ghadabullahi in kana minas sadiqin. Wa alayya ghadabullah in kana minas sadiqin. Dan ke atasku murka Allah Subhanahu wa taala kalau suami aku daripada orang yang benar. Yani kalau suami mengatakan benar dan aku yang ini mendusta, murka Allah ini ke atasku. Jadi kalau sekiranya dia melakukan sumpahan ini, maka dia selamat daripada had zina. Dan seperti mana saya mengatakan, mereka akan dipisahkan. Sudah tidak ada suami isteri lagi. Sudah tidak ada yakni suami isteri. Dan suami dan isteri ini tidak boleh kembali muabbadah selama-lamanya. Suami tidak boleh merujuk kepada isteri, suami tidak boleh menikahi ini isteri ini sekali lagi. Maka kalau sekiranya ada anak, maka anak tersebut yang tidak dinisbahkan kepada suami tadi dan sebagainya. Jadi ini adalah hukum mahkam ini yang bersangkutan ini dengan li'an. Jadi alhamdulillah kita telah nanti sekejap ni. Ini yang syarah ini Fathul Karim ini di sini ya. Jadi penulis ini mengatakan selepas itu, wa taqulu fil maratil khamisah min li'aniha ba'da an ya'idha al-hakim aw al-muhakkam bi takhwifiha laha min azabillahi fil akhirati wa innahu ashaddu min azabid dunya. Ini seperti mana saya mengatakan tadi, hakim yang ini menasihatkan kepada isteri tadi supaya berjaga-jaga, sebab ini sumpahan yang kelima ini boleh mendatangkan azab di dunia dan akhirat. Wa alayya ghadabullah in kana minas sadiqin. Seperti mana kita mengatakan murka Allah ke atasku kalau sekiranya suami aku di kalangan orang yang benar, fima ramani bihi minaz zina, atas apa yang dia telah menuduh aku daripada melakukan zina. Wa ma zukira minal qawlil madhkur mahalluhu fin natiq. Dan ini semua penulis ini mengatakan kalau sekiranya kedua-dua mereka boleh berbicara, yakni tidak bisu. Boleh yakni berbicara. Amal akhras, adapun orang yang bisu, sekarang yakni suami ataupun isteri yang ini bisu, macam mana yang ni dia nak melakukan sumpahan? Maka dia melakukan sumpahan yang ni dengan sign language. Ini dia mengatakan fayula'inu bi isyaratin mufhimah. Maka suami kalau bisu misalnya, suami yang ni melakukan sumpahan dengan sign language. Dan kita semua mengetahui yang ini sign language ni hari ini dia adalah satu bahasa yang difahami. Walau abdala fi kalimatil li'an lafz asyhadati bil halfi bil halifi. Kalau sekiranya suami dia tidak mengatakan asyhadu billah, dia tidak mengatakan aku bersaksi dengan nama Allah, tetapi dia mengatakan aku sumpah dengan nama Allah, ini tidak sah. Dia mesti melafazkan dengan apa yang disebutkan dalam Al-Quranul Karim. Ini penulis yang mengatakan secara rumusan. Jadi kita tidak boleh mengubahkan lafaznya, sebab lafaz ini daripada Quran. Lafaz daripada Quran. Ka qaulil mula'in, dia memberikan misal ahlifu billah, yakni aku sumpah dengan nama Allah. Au lafzil ghadabi bil la'ni au aksihi. Ka qaulihi la'natullahi alaih. Dia tak mengatakan ghadabullahi alayya, dia mengatakan la'natullahi alaih. Juga ini tidak boleh. Dia nak kena ikut ghadabullahi alaih.
Wa qawluhu ghadabullahi alaihi aw dhikru kullin minal ghadabi wal la'n mislu tamami syahadatil arba' lam yasih fil jami'. Jadi dalam 4 kali sumpahan tadi dan sumpahan ini yang kelima, lafaznya ini mesti mengikuti lafaz ini Al-Quranul Karim. Kita tidak boleh tukar lafaz laknat kepada lafaz murka dan murka kepada laknat, dan aku bersaksi dengan aku bersumpah. Kita tidak boleh menukarnya dengan lafaz-lafaz yang lain. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, kita dah sampai penghujung pengajian ini. InsyaAllah pada minggu yang akan datang ini, bab ini yang kita akan masuk. Penulis ini mengatakan faslun fi ahkamil iddati wa anwa'il mu'taddah. Kita akan membicarakan tentang hukum ahkam yang bersekepau dengan iddah dan jenis-jenis wanita-wanita yang berada dalam keadaan iddah. Jadi penulis ini dia telah mengkhususkan ini bab ini untuk membicarakan jenis-jenis iddah. Kita tangguhkan ini pada minggu yang akan datang. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.